Hey, my people, now all the senior wife association, make una come, make una come, make una come. Side chick, second wife association, make una come, make una come look una other second. She don still collect. Another one don collect. Na Mercy Aigbe we dey cry yesterday. Another one don still collect too today. Another one have collect today, my people. Who we dey talk about? Na another Instagram slay queen. She don collect her own today. So woto woto. Senior wife, when I tell una say senior wife, e no dey smile. Una think say I dey joke, abi? Una think say me sef love me dey joke? Make una see am for una sef in here. Na the girl be this. Slay queen, na here e for dey scatter money. Money wey be say dem no work. Senior wife e dey house, e dey suffer, dey pray for husband. How husband dey wan take make am? Na senior wife e dey pray for. Side chick e dey pray make the man carry the money wey senior wife dey pray for your husband for, make e come spend am for am. Dem no wan work, dem want to chop o. Dem no wan suffer, dem want to enjoy o. Who does that? Who does that, my people? Make una see am, na see the humiliation. See the humiliation wey Instagram slay queen dey collect. Papaya S. Wetin you think before? Wetin you think before? Say wetin you no work for, you no labour for, you go just come collect am like that. Senior wife, they are not smiling. Senior wife are not smiling, my people. Me, na senior wife side, na me I dey. Na me I dey. Because if me myself, if me I get husband o, I no go just want like that. My husband, all the money wey he labour for, one small girl go just come use the kaya matter, put for kpekus, take collect all the money wey my husband dey labour for. He go come leave me and my children. He go leave me and my children for house. He go abandon us. He go run follow one kaya matter kpekus. My people, make una reason am, yeah. Make una reason am. If na you come, you go smile. You go smile, shebi you go serious with me. You go serious with me. Yes now. Na im make am so. All the senior wife, all of them don shine their eye down say, no chance for una again. Who do anyhow go see anyhow, eh now? Who do anyhow go see anyhow? Everybody don shine, senior wife, e don shine bazooka. Senior wife, e don shine bazooka. Make una no vex, my people. Na as e be, na as e dey do us for body. Make una let the senior wife enjoy their husband. Make una let the senior wife enjoy their husband ni. E no good. Instagram slay queen, make una go hustle. Go hustle. Show your talent. E no be only kpekus. E no be only kpekus dem take dey make money ni. E no be only kpekus ni. Use your talent to make money. Leave people husband alone. Una no go hear word. The time wey one go take lose one eye, una eye go clear. When your eye go clear o, dem no dey tell the person. Dem no dey tell the person. Dem no dey tell the person. Eh, na una know. If you know, you know. Lagos slay queen, Instagram slay queen, ABJ slay queens. Make una be careful. All the senior wife don shine their eye. Satellite dey their eye as me dey talk so. Many of them carry paparazzi dey follow una side chick. Make una beware. Make una beware. Side chick, make una beware. Senior wife dey carry paparazzi dey follow una. The one wey get chance, na just dey follow una by theirself. The one wey no get chance, dem go hire paparazzi make e come capture una red-handed. Na so e be. Share the video, share the video. E dey sweet me for body. Eh, now make una go look for una husband. Go and look for your husband. Leave people husband dey go. You guys no know. Okay now. I love you all. I remain your one and only self love. Nǹkan tí mo kọ láàrin ọ̀sẹ̀.